basilang sapangka, karakuak nan bajunjuang, junjuang sarato sumando. Kok anak ka babako, ipa jo bisan, lakuang ka batinjau, kalam ka basingo, tantang undang jo suruik. Iyo. Itu jo ka dinanti, itu jo ka ditunggukan, itu jo ka mudo. Iyo. Dah, dan macam tantu kapalo mudo, bakarek-karek tabu dalam katitiang, bapuduang-puduang sabantaro, tantang kapara ndak cukuik lah mampucukuik. Tantang pangka lah cukuik. Ko tantang nagari ko lah. Iyo. Jauah maliek, ampia lah bajalan, urang maundang ah. Iyo. Baiko tampah, ko cameh kami nan kanyuik tagamang nan ka jatuah tantang pangka maundang. Alah sampai jo, Boy. Iyo, banyak. Ko jauah lah maliek. Ampia lah bajalan. Mano pangka? Baliak-baliak ka panjang. Iyo. Sakali ka panjang, suku ka tuan ka panjang. Cukuik sajo. Badan tanah lagi. Iyo. Itu nampak ado rupa itu. Iyo. Yo, mano awak anu tadi, Pak? Alah, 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 buat, buat. Anu juga bisa kawa. Ado dalam kata. Nah, sini tu, Pak. Kalau undang nyo mutih, nyo muat. Tando lagi. Alah, cukuik kami lah samo di pangka. Lah. Sinan dulu siko. Ambo lah lai. Hah? Iko sinan dulu, Pak, aja mah. Nah, ini sinan dulu. Gemoy. Yo. Mako disaru nyiak mamak. Alim ulama cadiak pandai. Anak rumah tah. Kapalo mudo itu tamasuak apak lo sabananyo. Anak rumah ko. Ako barangan itu main tu ko. Anu katapi nan calon. Atau bagadang ka desa. Atau sawah tabantang jo urang ni. Sudah kami Tam. Ambo. Baimbau ambo. Madek tadi balampu sisik, kini balampu listrik, tadi lapiak lah baguluang, kini lapiak lah bakambang. Iyo. Karano duduak lah balapeh payah, pokok sabatang lah abih, aia digalai lah kito. Iyo. Alah undang saruan di tamah gadang kini masih, tigo balipek lah balakeh, tadi basimpan lah bagantuang. Iyo. Makasu lah basilang pulo di tamah. Tantu ado niaik jo mukasuik. Iyo. Siang lah nan bari, kumpang lah nan basarai, saciok madayang, sadanciang madayang. Tam. Iyo. Pando. Nak di ambo tantang itu, Tama. Karano wajib kito dahulu nan sunaik kito kuliah nambah. Jadi bagian, ha? Lalu lah. Nah, baliak bagini. Sungguah bagindo, sipek yang samando kami tahu. Sungguah pun kapalo mudo nan baimbau, sipek sagalo anak mudo matah kapalo mudo di ateh. Tamasuak, iyo, nan katik labai pagawai, sudah pendam dalam daun. Urang tuo, kapalo desa, keamanan, kapalo dusun, sarato jo samando, jo apak urang, apak anak nan babako. Iyo. Nan di tanah lapiak, nan di tanah lapiak saputar. Mata kalau etong ka disabuik, rundiang ka dibacokan, iyo tabokan taratik jo manjilih, tapi nan balelo bakakuban. Iyo. Mampanai diunjamkan lukik nan duo, ditakukan kapalo nan satu, jangkek jari nan sapuluah, sambah manyambah. Iyo. Ado ambo tantang iko, kapalo mudo samaso banyak juo timbul, lai indak untuak kandak, ataupun paneh, ataupun ampun, suratan. Angek paneh buliah balinduang, suka nak kama gaden. Sakadar etong kito sabuik, sambah manyambah, disandangkan nan gadang, dilatangkan nan tinggi. Iyo. Kahandak ambo bangkik pinta balaku, maminta ambo lain. Sakian lah pando. Sampai nyo, Boy. Karano surang ambo, surang ambo, sampai surang ambo. Iyo. Tadi nyo muat tantang lakuang nan batinju kalam basini. Iyo. Ulang ka sini buah. Mati itu buah. Iyo. Ko ini tantu nyawa. Dia nunggangi, ako niat mukasuik. Iyo. Tapi sabalun niat mukasuik sampian. Iyo. Niat pangka, niat tongok, atau niat itu. Iyo. Mama tiga-tiga ni. Lah duduak kito lah baupuak, tagak kito lah bapusu, bacampuang ka nan kecek, jadi mudo ni lamak, ni ulama. Cadiak pandai anak rumah tah, kapalo mudo tamasuak apak urang suruah. Kalau ndak salah manyimak, salah itu aku sabuik, bunyi ka dibaco. Tantu bataratik, manjilih, bakuliah, bakuliah, balelo, bakopiah, banyak. Iyo. Mau poi tampanyo, ko diunjamkan itu nan duo, ditakukan kapalo satu, diusun jari nan sapuluah, Iyo. diangkek tangan lewat sambah sinan ka pinang. Baa dek pakan tantang itu, ko murah tampek nan indak, mahal tampek nan lain. Waktu lahia batimbul lah di dunia akhirat sakali. Kampuang paneh rumah tanduang, surek kampuang surek tanah. Agiah paneh buliah balimau suka tampek. Baa tantang tati manih samo iko pakai iko samo buah. Baa tantang lenyang, lenyang tangan lewat sambah. Disandangkan urang, dianjuangkan tambah, sasuai jo tambah. Nuri pangka itu. Iyo. Nah, di ambo surang limo, sipek sagalo kami nunjuak. Baisyarat datang mangkalimuik mananti di bulan di kito. Insya Allah, kalau udah oleh kehendak mau kebangkit, kita akan berlaku, insya Allah. Tapi jual ya.